Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, salam aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1. Plito enn klarifikasion konsernan lakestion de raf'ul yadayn. Alor, raf'ul yadayn, nou pe fer referans a lafason de, vedir, fer salat, kot la ena lev lame ziska zepol, oubien ziska lob de nou zorey. E la, bann oulama finn diverze, ena finn dir, mazhab Hanafi sirtou, zot dir ena selman raf'ul yadayn kan pe fer takbiratul ihram. Vedir kan ou dir Allahu Akbar, kan ou koumans salat. Alor ke mazorite bann oulama, zot dir ke raf'ul yadayn, li pratikab, li sunna, kan pe fer takbiratul ihram, e avan al dan roukou, e kan leve depi roukou, me osi apre premie attahiyat, kan leve pou al lor trwaziem rakat. Li res touzour ki nou bizin konpran ke lakestion de raf'ul yadayn, kouma boukou bann lezot isi ziridik, se bann size a diverzans dopinion. Ki vedir size a diverzans dopinion? Ena bann oulama ki finn diverze lor interpretasion de sertin bann lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, donk, kan bann oulama finn diverze konsernan sertin size ziridik, alor nou, ki nou fer, nou get saki dan nou konviksion, si nou ena lakonpetans, si nou finn etidie, nou esey gete dan diverzans de bann oulama, lakel paret pli konvinkan. Et konvinki, li relatif sa. Me devan Allah, saki Allah pou poz nou kestion, me ki nou'nn pratike? Nou'nn pratik lor pasion, bazan lor pasion, nou'nn pratik lor hearsay, nou'nn tann dir, nou'nn pratike, oubien nou'nn pratike, nou'nn pratik lakonesans apre ki nou finn etidie, e osi apre ki nou finn gagn bann prev. Alor donk, lakestion de raf'ul yadayn, kouma nou finn dir, se enn size a diverzans dopinion. Sak dimoun li kapav konvink lor enn lopinion. Alor, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, antan ki enn mujtahid, pou li, li finn trouve ke pena raf'ul yadayn eksepte dan premie rakat, premie takbiratul ihram, ensi ke Abu Yusuf e osi Abu al-Hasan al-Shaybani, entre autres, parmi bann lotorite Hanafit. Alor, sa se bazan lor zot resers. Bann oulama ki finn dir ki ena raf'ul yadayn, zot osi zot finn baz lor zot resers. Larezon de sa diverzans la, ena boukou bann rezon. Petet enn zour nou kapav prepar enn sesion spesial kifer bann oulama, bann mujtahidin, bann aimma finn diverze lor bann size ziridik. E donk, ena plizier rezon, apepre set a wit rezon kifer zot finn diverze. Alor, li res enn size a diverzans dopinion. Dan bann size parey, nou pa fer deba. Apel sa masail ijtihadiyya, bann size a sans d'interpretasion, vedir ki baz lor resers. Alor donk, nou pa diskite lor la, me pena okenn mal ke si mo'nn konvink lor enn pozision, mo kapav explik mo pozision. Alor, parfwa arive, nou kapav, setadir le zis milie, se ke nou donn, nou fer zistis a bann lopinion la, kouma nou finn explik sa lopinion la, nou explik lot lopinion la osi parey. Alor, nou dir ke bann ki pe swiv mazhab Hanafi, definitivman, zot bizin ekout zot mufti lor sa size la. Si zot mufti pe dir zot ki pena, alor donk, si enn dimoun li pena lakonpetans pou al fer resers, alor li swiv fatwa de so mufti. Me si enn dimoun li kapav fer resers, li kapav lir hadis la so tradiksion, oubien li pe aprann e li finn trouve ke li exis oubien li pa exis, alor, lala, li reazir par rapor a sela. Alor, kan nou, nou finn explike, nou finn explik par rapor a nou konviksion. Nou konviksion, se ke raf'ul yadayn, se enn sunna. Li pa obligatwar, me se enn sunna. E nou konviksion, se ke bann ki'nn dir pena, alor zot finn servi bann referans ki nou panse, nou, ke li pa otantik. Kan nou dir nou panse, setadir touzour li relatif. Touzour li res enn size a diverzans dopinion. Savedir, pa vedir kan mo'nn panse oubien mo'nn konklir ki sa li pa otantik, vedir ki li oblize pa otantik. Non. Li res touzour debatable. Pou set rezon ki ou trouve ke laplipar bann isi a diverzans dopinion, nou pa kapav transe definitivman lor la. Nou pa kapav transe definitivman, di moman ke sakenn ena zot, vedir zot pwin de vi, sakenn ena zot bann referans. Parski mem lotantisite hadis, li relatif. Sertin bann oulama, li kapav trouv mem hadis otantik, alor ke dot oulama, zot kapav trouv mem hadis kom pa otantik. Alor, sa ki mo pe rod explike, se ke raf'ul yadayn, dapre mwa, mo konviksion, se enn sunna. E donk, par kont, bann Hanafi, zot pou mintenir ke sunna, se selman lev lame dan takbiratul ihram. Sakenn ena zot pwin. Alor donk, selwi ki anvi, vedir, swiv enn de bann lopinion, zot kapav kontakte bann, si par exanp ou pe swiv mazhab Hanafi, ou bizin kontakte ou mufti. Me si ou pe anvi konn le de lopinion, zot kapav, vedir, kontakte nou e nou kapav explik li an detay, me san ke sa vinn enn size de polemik. Se pa le moman pou polemike, sirtou lor bann size ki polemik, li pa avans gran soz. Kestion swivan. Eski si enn madam e so tifi kapav al omra dan group si pena mahram pou akonpagn zot, oubien li pa rekomande? De lapar de nou frer Altaf Sourifan. Nou redir li ankor enn fwa, nou relizion li pa baz lor Lenn, ni Bangladesh, ni Larabi Saoudit, ni Kuwait, ni Lezip. Din se pa relasion, pena okenn relasion avek pei. Nou din se Koran e Sunna Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan enn hadis ki trouv dan Mustadrak al-Hakim, "Inni taraktu fikum amrayn," oubien "Ma in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di abadan." Mo finn kit parmi zot de soz. Si zot tini ferm avek sa de soz la, zame zot pou egare. Kitab Allah, le livre d'Allah, vedir Koran, wa sunnati, e mo sunna. Alor donk, wi, ena enn nouvo lalwa depi, vedir, lotorite saoudienn, ki finn anlev restriksion pou bann madam vwayaze. Alor, enn madam, dapre sa, vedir lalwa ki zot finn met an plas, si enn madam, li pe vwayaz dan enn group de personn, enn group de personn ki, vedir konfians, vedir bann dimoun ki ena konfians, enn madam kapav ale, mem si li pena mahram. Me sa se desizion de sa linstans. Me se pa din sa, non. Sa se desizion linstans ki kontradiktwar a laparol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki madam ki krwar dan Allah e le zour dernie, ki li pa vwayaze, illa ma'a dhi mahram, exsepte avek enn mahram. Alor, nou ena de opsion. Swa nou swiv lotorite ki finn fer halal vinn haram, haram vinn halal, oubien ki nou swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, nou, nou kapav dir ou, se ke vwayaz san mahram, li haram. Enn madam bizin enn mahram kan li vwayaz, kan li pe fer enn vwayaz. Nou pa pe dir deplasman. Nou pe dir vwayaz, nou tou konpran ki vedir vwayaz. Enn madam pa gagn drwa vwayaze san enn mahram. Sa se lalwa otantik e ki pena diverzans, exsepte enn de bann mazhab ki dir si enn group madam. Me nou redir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pa'nn donn sa exsepsion la. Nou gete dan lapratik aster. Ser an Islam, frer an Islam, ou kapav finn vwayaze, ou finn al dan enn group. Si arive dan lanwit ou malad, alor kisannla pou pran ou kont? Sa bann madam la, zot ena zot misie. Alor, kisannla pran sa madam la kont? Kisannla sarye li? Si bizin pran li dan lebra, kisannla pran li dan lebra? Eski ou kamarad la so misie? Eski ou misie pou pran li dan lebra? Eski ou lot kamarad la so misie, so frer, pou pran ou dan so lebra, enn zom etranze pou bizin al lopital? Oubien, ou pa pe kapav marse, pou sarye ou de de kote, bizin lev ou de lebra pou sarye ou, pou ris ou. Eski enn zom etranze kapav fer sa? Parski ou pena mahram. Aster arive, si ou bien malad, e zot tou zot zour inn fini pase, zot bizin retourne. Ou bizin kontign reste pou enn semenn ankor. Kisannla res avek ou? Alor, ena boukou bann problem dan lapratik ki montre nou ke le Profet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koz anplis. Si inn dir ou bizin mahram, alor ou swiv saki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, ou pa gete ki lezot dimoun finn dir. Wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Pena, enn krwayan e enn krwayant, zot pena swa kan Allah finn donn enn lord e Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn enn lord, zot pena swa, pa al rod sime sorti kan Allah finn dir enn parol e kan Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir enn parol. Alor, donk, si nou swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou pou gagn jannat, me si nou pa swiv Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, nou met noumem a risk. Kestion swivan. Salam aleykoum, enn madam ki toultan, mo reg pa regilie, me touletan mo gagn bann spotting, 10 ou mem 15 zour avan dat ki mo sipoze gagn pou peryod. Mo kestion, eski mo kapav fer namaz e gagn relasion sexiel pandan sa moman de spotting la? Jazakallahu khairan. Alor, bann tras ki, bann tras plito ke bann madam gagne, swa kouler maron, enn kouler sal, oubien enn kouler zonn. Alor, sa de kouler la, bann madam gagn li dan de moman. Swa ke zot gagn li, vedir koste, vedir dan lepok zot peryod. Par exanp, si enn madam, so peryod koumanse le 1er ziska le 7, alor, bann tras la, li koumans paret le 1er, le 31. Alor, sa se enn sitiasion. Deziem sitiasion, kot so peryod le 1er ziska le 7, le 15, li gagn bann tras zonn. Le 20, li gagn bann tras zonn. Alor, ki Lislam dir lor la? Nou ena de hadith. Kot la, Ummu Atiyya radiyallahu anha, li pe dir, كنا لا نعد الكدر والصفرة بعد الطهر شيئا. Alor, hadith ki raporte par Abu Daoud, ke Ummu Atiyya radiyallahu anha, li dir, nou, setadir bann sahabiya, bann madam sahaba, zot, kan zot ti pe gagn bann tras zonn, oubien bann tras kouler sal, andeor zot dat de manstriasion. Setadir, zot gagn li, si zot peryod koumanse le 1er ziska le 7, zot gagn sa bann tras la, le 20, le 18, le 15. Alor, andeor zot dat de peryod, zot pa ti pe pran kont. Savedir, zot pa ti pe pran kont, ki vedir sa? Zot ti pe pirifie zot, zot ti pe lav zot, e answit, zot ti pe fer zot swalat, e si ena pou gagn bann rapor intim avek zot misie, pa ti ena okenn problem. Nou ena enn lot hadith, kot Aisha radiyallahu anha, li dir, enn hadith ki otantik, li dir, أن النساء كن يبعثن إليهن بالدرجة. Alor, bann madam, zot ti pe gagn konfizion, zot ti pe anvway kot Aisha radiyallahu anha, ki ti enn mufti a lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, oubien mem apre lepok di Profet sallallahu alayhi wa sallam, ti enn referans dan fiqh, zot ti pe amenn zot bann tisi ki ena bann tras ladan, pou ke Aisha radiyallahu anha li evalie sa. Alor donk, ena bann tras zonn, depi tras peryod. Alor Aisha radiyallahu anha ki ti pe dir, لا تعجلن, alor pa prese, حتى ترين القصة البيضاء. Tan ke zot pa trouv, vedir, pert blans. Savedir enn madam so peryod termine. Kouma so peryod termine? Enn madam so peryod termine kan disan de peryod arete. E deziem, swa ke li pou trouv pert blans, enn sibstans kouler blan dan so lekor, oubien li pa pou trouv nanye, li pou sek. Alor donk, Aisha radiyallahu anha, li pe dir, tan ki zot trouv bann kouler zonn, kouler sal, kouler, vedir maron, dan zot lekor, alor donk, kontign konsider zot dan zot peryod, ziska ki zot trouv pert blans. Alor donk, lala, vedir ke nou konpran par sa, si sa kouler blans la, sa kouler sal la, kouler zonn, kouler maron, et cetera, li kole avek dat de manstriasion, nou konsider li peryod. Me si nou trouv li, vedir dekale avek dat de manstriasion, nou pa pran li kont. Kan li ankor dan dat de peryod, savedir, nou konsider li peryod, ki vedir nou pa gagn drwa fer swalat e enn madam pa gagn drwa apros so misie dan rapor intim. Par kont, ena bann madam, ena enn trwaziem sitiasion, bann madam, parfwa zot gagn kouler blan, kouler sal-sal enn semenn avan, apre enn semenn zot gagn zot peryod. Toukou li koumsa. Zot gagn enn semenn avan, lerla apre enn semenn zot gagn zot peryod. Eski sa enn semenn avan la, zot gagn li, vedir, enn zour sal, apre li revinn prop, apre 7 zour, zot koumans gagn peryod. Lemwa swivan osi parey. Le 15, par exanp, zot gagn kouler zonn, rouz, kouler maron, et cetera. Le 25 oubien le 22, zot koumans gagn peryod. Le trwaziem mwa osi parey, li ale koumsa. Eski nou konsider sa kom peryod? Non, nou pa konsider li kom peryod. La osi, nou pa konsider li kom peryod, mem ki li pe vinn dan enn fason, vedir, regilie. Tan ki li pa asosie avek dat de nou manstriasion. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski enn dimoun ki travay, me pa boukou, li ena trwa personn lor so sarz, eski mo gagn drwa donn li fidya? Alor, fidya, nou donn bann dimoun ki miskin. Vedir, miskin ou fakir, bann dimoun ki zot mizer, zot pov. Alor donk, enn dimoun li kapav, kouma ou dir mwa la, savedir enn dimoun ki li pa travay boukou, li ena sarz trwa personn. Li pa get koumsa sa, pa travay boukou, travay pe, ena dimoun li travay 1 er tan par zour, me selman so lapey alafin di mwa, li 100 000 roupi. Alor, se pa enn kestion travay pe, travay boukou. Nou bizin kone ki so lapey, ki so rant, e nou bizin konn so bann depans. Si enn dimoun, par exanp, li gagn 15 000 roupi, ladan li ena pou pey lokasion, li ena pou pey delo, lalimier, e li ena trwa zanfan, li ena enn madam, definitivman, sa dimoun la, li dan enn sitiasion kot li merit zakat, li merit sadaqa, li merit fidya. La ou bizin gete dan ki sitiasion li ete. Eski li dan sa sitiasion la, oubien li enn dimoun ke li travay pe, me selman so larzan sifi ziska lafin di mwa, li pena det, li pena nanye, sa dimoun la, li pa merit fidya. Kestion swivan. Salam aleykoum. Mo travay ansam ek mo misie, nou pe fer tou nou travay ansam, rien ki avan maryaz. Mo misie pa ti ena nanye avan maryaz. Avan maryaz, mo misie ti ena nou travay ansam. Mo misie pa ti ena nanye avan. Nou travay ansam, nou pa diviz nou kas. Nou kas, li res ansam. Eski demin, si enn maler ariv mo misie, li intikal, eski mo ena pou partaz dibien avek so paran? Parski se mwa e mo misie ki pe travay ansam. Pe fer tou nou bann zafer, zame nou pa finn diviz nou kas. Toudabor, dan ou sitiasion, li pa dapre prinsip. Ou sitiasion pa dapre prinsip. Parski dan lavi, ena boukou bann, vedir, bann sitiasion inprevizib. Ena talak, ena lamor, ena khul. Alor donk, pandan khul, ou bizin retourn ou mahar. Se pou sa ki nou trouv parfwa boukou bann dimoun, sirtou bann dimoun, mo pa le rant dan kritik, zot dir nou pa pou mansionn mahar. Wi, ou gagn drwa pa mansionn mahar. Me eski ou'nn ekrir mahar la? Ou trouve laplipar bann dimoun ki dir, nou pa pou mansionn mahar, zot pa ekrir mahar. Me demin, si ena khula, kouma li retourn mahar? Ki zafer li retourne? Tou zafer bizin spesifie. Demin, ou divors avek ou misie. Be, ou pran ou posesion, ou ale. Be, lakel, ki kiksoz ki pou apartenir a ou? Ki kiksoz ki apartenir a ou misie? Ou pa kone ou mem. Demin ou mor, be, ou leritaz, li partaze avek ou mama, ou papa, ou frer, ou ser, et cetera, ou zanfan. Be, lakel ki vinn pou ou fami? Savedir, seki ou pe fer, ou pe kontredir prinsip, ou bizin fini deside ki poursantaz pou ou dan sa biznes. Eski li 50-50 oubien li varie? Alor, ou bizin fini desid sa avan. Kan ou fini desid sa, lerla mo kapav reponn ou, ou kestion. Si, par exanp, pardon, si, par exanp, ou biznes avek ou misie, zot toulede ansam, me ou poursantaz investisman ladan e ou zefor ladan, li 50 poursan, 50 poursan. Si arive ou misie mor, definitivman, sa 50 poursan ki apartenir a ou misie la, li, vedir, leritaz inpoze lor la. Alor, leritaz ladan, si ou pena zanfan, lerla ou gagn enn kar. Si ou pena zanfan, ou gagn enn kar de sa 50 poursan la pou ou. Lerla, leres la, li vinn enn tier pou, vedir pou so mama, ou misie so mama, e leres, enn siziem e restan pou papa. An, vedir, an bref, mo'nn explik ou, vedir, lapartaz de sa 50 poursan la. Savedir, ou bizin met ou an reg avan, lerla kone ke si ou misie mor, so par dan sa biznes la, li partaze ant ou, so mama, so papa, si ou ena zanfan osi, li partaz avek sa bann zanfan la, et cetera, et cetera. Kestion swivan. Salam aleykoum, eski kan enn madam ansint, eski kan li gagn lanvi manz kiksoz, li bizin manze? Akoz ena dimoun dir, bebe la, kan vini, li gagn lanvi dan bebe la. Sa ki mo'nn konpran, sete enn persepsion dan boukou bann dimoun avan. Si madam la, li ti anvi manz, par exanp, seriz, alor kan zanfan la, li pou ne, pou ena enn tas, gagn tre seriz lor so lekor. Ena ti anvi manz leksi, li gagn tras leksi lor so lekor. Alor, ki nou kapav dir, vre, pa vre? Nou konprann zafer nou, se ke, se kwa enn kiksoz ki vre? Enn kiksoz ki vre, toudabor, si Allah finn dir, alor li vre. Si Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li vre. Si nou pe temwagn li, savedir li vre. Apel sa lhis. Si nou pe kapav temwagn li, nou pe santi li, nou pe gout li, nou pe trouv li, nou pe tann li, savedir li vre, nou pe feel li, savedir li vre. Oubien, si nou kapav prouv sa siantifikman oubien medikalman parlan, savedir li vre. Me si kiksoz ki nou pe pretann la, sa ki apel lakestion de lanvi, si nou pa kapav prouv sa dapre Koran, Sunna, si nou pa kapav prouv sa siantifikman oubien medikalman, si nou pa kapav prouv sa dan enn fason konfirme dan larealite, savedir se enn siperstision. Se enn siperstision. Alor, valer di zour, sa se enn siperstision. Parfwa arive, par enn koinsidans, enn madam, li ti anvi manz leksi, ena enn ti tas, vedir enn tas lekor so zanfan, li pe gagn tre ti pwin, ti pwin, bann-la dir, "Vwala, get sa, li ti anvi manz leksi, ala inn gagn tas." Me sa se enn kiksoz ki eksepsionel, arive enn kiksoz koinsidans, me li pa vre sa. Parski tou madam gagn lanvi manz kiksoz avan zot, vedir, zot gagn zanfan. Si enn dimoun ti anvi al Oumra, eski pou ena enn bato lor zanfan la so lekor, pou ena enn avion, oubien pou ena Kaaba, oubien si li ti anvi manz, par exanp, bred, eski enn desin bred pou paret lor so lekor? Sa nou trouve ke se enn kiksoz ki, li enn kiksoz ki farfelu, vedir li pa enn kiksoz ki vre sa. Kestion swivan. Salam aleykoum. Sheikh, mo ti anvi kone enn ransegnman si enn koup pa'nn gagn relasion pandan 2 an, akoz bann issue kouma infidelite e misie pa pran okenn responsabilite pou so madam e zanfan e fer boukou trik sorselri avek so madam e zanfan. Eski zot nika li touzour valab? Inn gagn 2 mwa depi zot inn divorse. Madam la anvi refer so lavi akoz so bann zanfan. Eski li gagn drwa fer deziem nika si li finn fini divorse mem, si so misie pa'nn donn li talak? De lapar de nou ser Naz. Dan ou kestion, ena enn kantite problem, me nou pou fokis selman lor ou kestion. Nou pa pou rant dan kestion sorselri, eski misie la inn fer sorselri, eski ou pe koz vre, ou pe koz manti, eski ou'nn mal konpran. Alor, mo pa pou rant ladan, parski sa, nou pa kapav, nou pa'nn trouve, mo pa konn nanye lor la. Me sa ki mo kapav dir ou, divors, li a doub transan. Kan ou marye sivil, ou al divorse, li ena de sans. Eski kan misie la pe divors avek ou, so lintansion, setadir pou fini avek ou net, konplet, so lintansion sete talak? Si so lintansion sete talak, me selman li finn servi divors, lintansion sete talak, li finn met an pratik dan enn form oubien dan enn lot fason, se talak. Me selman kouma nou pou konn sa? Vedir, nou bizin konsilte misie la pou konn so lintansion. Alor, dan se ka, safe side, ou bizin get enn dimoun, ou bizin get bann instans ki kas nika, mwa, mo rekonsilie dimoun. Ou ena problem maryaz, problem konzigal, ou anvi akor avek ou misie, oubien ena bann problem ki pa pe mars bien dan ou lavi de koup, ou vinn get mwa, mo fer tou mo mie, tou zefor ki mo kapav pou rekonsilie ou avek ou misie. Mo pa kas menaz mwa. Alor, si ou pe anvi kone eski ou divors inn konte, ou talak inn konte, ou kapav get bann lezot instans. Alor, ou kapav get bann lezot instans ki okip lakestion de talak. Mo kapav donn ou de instans selman, mo pa pou donn enn trwaziem instans. Swa ki si ou maryaz finn fer, ba, dapre, vedir, bann sunnat jamaat, kouma nou dir li, Juma Mosque, alor, dan se ka, ou al Juma Mosque. Ou explik li sa sitiasion la, li pou dir ou eski ou ankor dan nika oubien ou pa ankor dan nika. Ou explik li dan tou le detay. Si ou finn marye dan enn masjid, kot bann Hanafi, Tablig, Jamaat, par exanp, oubien bann Deobandi, dan sa ka la, ou get bann moufti ki konserne. Ou get Jamaat Oulama, et cetera, zot, zot pou explik ou ou sitiasion. Sinon, si ou swiv bann ki etidie Larabi, ou al kot frer Abdul Ghafour Johodi. Vwala trwa instans, ou napa get katriem instans. Ou rann mwa servis, ou pa get katriem instans, parski ena boukou risk ki ou kapav fer fas apre. Kestion swivan. Salam aleykoum, souvan defwa mo rev twalet, malang, ainsi de suite. So landime, kan mo leve, mo res malad, enn zourne mo pa kapav manze. Mo res pans sa bann zafer la mem, mo res gagn vomi. Sa, mo pa santi mwa bien ditou. Ena dimoun inn dir mwa sorselri mem, mo'nn al fer ruqya tou, li arete, epi li rekontigne apre enn sertin tan. Eski ou kapav dir mwa ki sa bann rev la ve dir? Not ki mo enn dimoun ki fer sink fwa namaz, mo lir Koran e mo fer bann azkar, et cetera, de lapar de nou ser Shirin. Brievman, bazan lor sa ki ou finn dir, definitivman, mo panse, mwa, probableman plito, se lasorselri, biensir. Me sa ki inn ariv ou la, posibleman, parski mo pa konn ou, mo pa trouv ou e mo pa fer ruqya, malgre ki, alhamdulillah, mo ena lexperyans lor la, me mo pa fer sa kiksoz la aster. E aparaman, ena sorselri lor ou, e kifer ou pe regagn li apre ruqya, de probabilite, swa ke sorselri la li dan ou lakaz mem, sorselri la li dan ou lakaz, lobze la oubien lemal la li dan ou lakaz, swa ke ena enn dimoun ki rantre sorti kot ou, ki amenn sorselri la. Kan oubien apre ruqya, li reamenn li, ou remalad. San ki mo'nn dir ou, pena pou pans X, Y, Z, parski Shaitan pou met dout dan ou latet. Sa ki ou fer, ou kapav get enn dimoun ki ena lexperyans lor la. Nou ena enn frer a Rose-Hill, inshallah, se enn dimoun de konfians, nou frer Ubaida. Alor, ou kapav kontakte li a Rose-Hill, mo panse, li kapav etidie ou ka, e inshallah, Allah donn ou shifa, inshallah. Kestion swivan. Salam aleykoum, ena bann maulana, zot refiz lopinion gard roza Arafat kan bann haji dan Arafat, e zot dir bizin gard le 9 Dhul-Hijja. Alor zot dir, 100 an de sela, nou pa ti ena kominikasion. Be alor, kouma bann dimoun dan lezot pei ti pe kone kan Saudi Arabia inn trouv lalinn, oubien, enn fwa ki enn pei ti pe kapav trouv lalinn enn zour avan Larabi, be lerla ki bizin fer? Zour ki bann haji dan Arafat, dimoun la pou selebre Eid ul-Adha dan so pei. Ou ti kapav explik lor la, please? E li bon ki mo fer ou kone ke le kat mazhab e mazorite bann oulama, mem kontanporin, zot dir ke Arafat, sak pei so Arafat. Sak pei so Arafat. E mem fatwa, savedir Sheikh Uthaymin, rahmatullahi alayh, sak pei so Arafat. E bazan lor rezonnman ki ou finn dir, se ke oparavan, sak pei ti pe obzerv zot Arafat. Me sertin bann oulama kontanporin, entre autres, Sheikh bin Baz, rahmatullahi alayh, li dir ke non, Arafat, enn sel plas, se dan Larabi Saoudit. Alor, li retourn lor lamem soz ki nou finn explike konsernan Raf al-Yadayn. Se enn size ijtihadi, sa. Sakenn ena so pwin de vi. Ou finn ekout enn argiman. Me bann lezot la osi, zot ena zot argiman. Par exanp, kan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn koz konsernan Arafat, pa finn koz lalinn. Par exanp, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir konsernan roza, "Soumu li ru'yatihi." Gard roza kan zot trouv lalinn. Me par kont, roza Arafat, pa'nn dir, gard roza Arafat kan zot trouv lalinn. Ki finn dir? "Sawmu yawm Arafah." Roza le jour de Arafat. Zour de Arafat, li pa iniversel sa, se enn sel zour ki trouv dan enn plas spesifik. E Arafat, Arafa, se enn landrwa. Se pa enn ibadat sa, se enn landrwa. Alor, donk, sa se enn argiman ke sertin bann dimoun, sertin bann oulama avanse pou dir ke, savedir, le zour kot bann la dan Arafat, nou gard roza. Sa se premie kiksoz. Largiman ke bann oulama finn amene pou dir ke, be, avan, kouma bann la ti pe fer? Abe, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din, kot inn dir, "Wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj." Allah pa'nn met difikilte dan din. "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allah pa finn met fardo odesi ou kapasite. Alor, dan sa bann lepok la, zot pa ti ena kapasite eksepte swiv lalinn. Vedir swiv lalinn de Arafat, sakenn zot Arafat. Me di moman ki azordi, Allah finn donn nou dan nou dispozision teknolozi, eski nou ignor teknolozi? Par exanp, ena enn hadis kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla." Qibla, direksion qibla, si ou ena pou fer namaz. Par exanp, ou retourn 200, 300 an de sela. Ou dan, omilie lamer. Ou anvi fer swalat, ou bizin fer fas qibla. Kot ou kone kot qibla? Ou pa kone kot qibla exakteman. Me kouma ou fer fas qibla? Nou ena sa hadis, "Ma bayna al-mashriqi wal-maghribi qibla." Ant les e lwes qibla, savedir ninport kot ou vire, savedir ou fer direksion qibla. Parski ou pa ti ena le mwayin pou kapav konn exakteman qibla kote. Me azordi, eski nou kapav pratik sa hadis? Par exanp, si mo pe debout mwa la, dapre teknolozi, dapre GPS, mo bizin debout an fas a fas kouma mo pe koz avek ou la. Sa se direksion otantik qibla. Me si mo vir agos oubien mo vir adrwat, eski mo swalat pou konte? Mo swalat pa pou konte. Me pourtan, bazan lor sa hadis la, li bizin konte. Kifer li pa'nn konte? Parski isi, Allah subhanahu wa ta'ala ki'nn dir, "فاتقوا الله ما استطعتم", nou bizin per Allah dapre limit ki nou kapav. Isi, limit ki nou kapav, se fer fas qibla exakteman. Alor, bazan lor la, bann dimoun avan, zot Arafat ti konte, parski sete zot mwayin ki ti permet zot pou fer sa, sa ki zot ti kapav zot fer. Me azordi, nou mwayin teknolozik permet nou pou konn exakteman ki ler e ki zour ki bann dimoun dan Arafat. Me apre tou sa diskision la, nou pa pou koz pli boukou lor la ankor, nou kapav dir li res enn masla ijtihadiya, e kom, vedir enn sign de, vedir transparans, mo finn explik ou ke lamazorite bann oulama dir bizin swiv lalinn. Me mo finn explik ou sa ki mwa mo konvink, alor ou bizin gete aster ki ou swiv. Lerla ou pratik sa ki ou konviksion dir. Kestion swivant. Salam aleykoum, eski ou kapav, vedir, please advice konsernan trous linz e trous, vedir t-shirt e osi, vedir, pantalon dan swalat. E par rapor a pantalon, ekoute, bann oulama, ena, par rapor a eski sa hadis la, kot Rasoulullah, enn hadis ki raporte par Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, kot Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir ke li pa trous so seve e ni li trous so lamans. Ena bann oulama finn zeneraliz lamans e pantalon. Me dan hadis la pena pantalon. Nou tir pantalon enn kote, nou pa rant lor pantalon. Malgre ke ena bann oulama dir li zeneral. Me kan kontex de sa hadis la, dan sa lepok la, ti pe refer a plito, vedir lamans. Lamans de nou semiz, par exanp. Alor, bann oulama finn diverze lor eski li haram, kan li haram, eski dan tou sitiasion li haram? Nou ena trwa sitiasion. Enn dimoun pe trous so linz pou li fer namaz. Li fini fer wazou, li trous so linz, oubien kan li pe fer wazou, li trous so linz, e li les so linz lao parski so lame mouye, pou li vinn rant dan swalat, li dir Allahu Akbar. Oubien, pandan ki li dan swalat, li trous so linz. Sa de sitiasion la, bann oulama finn diverze an trwa lopinion. Lopinion nimero 1, lopinion de Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayh, ki dapre lopinion Imam Abu Hanifa, li haram. Si ou get dan liv Fathul Qadir, Bada'i as-Sani', nou pou trouve, e mem Hashiya Ibn Abidin, nou pou trouve ke bann Hanafi, zot dir trous linz, kan pe rant dan swalat, oubien pandan swalat, li haram, namaz pa konte. Ena dir namaz konte. Alor donk, li haram pou bann Hanafi. Par kont, lopinion, vedir de bann Shafi'i e de bann Hanbali, li makrouh. Li makrouh vedir ke namaz pa afekte, me selman li pa rekomande fer sa. Li makrouh. Alor donk, Imam Shafi'i, Imam Ahmad dir li makrouh, avan swalat e pandan swalat. Kan ou pe vinn fer swalat oubien pandan ki ou fer swalat, li makrouh pou trous ou linz. Pe inport pou ki sitiasion. Nou ena enn trwaziem sitiasion, vedir ke, par exanp, si enn dimoun, li ena enn rezon valab dan swalat, li makrouh, li makrouh si ou pena okenn rezon valab, me si ou ena enn rezon valab, ki vedir ke pou lev ou linz, alor donk, ou kapav lev li san degou. Si ena enn rezon valab pandan swalat pou lev li, inn arive, par exanp, ena fourmi anba, oubien sa pe may dan ou lipie, sa pe may dan ou lame, bann sitiasion parey, ou kapav trous, vedir, ou semiz. Me san okenn sa bann rezon zistifie la, ou pa gagn drwa, li res touzour makrouh plito, ou sipoze pa fer li. Par kont, ou pa pe fer swalat, ou pe travay, par exanp, oubien ou pe marse lor semin, eski ou gagn drwa trous ou semiz? Wi, ou gagn drwa trous ou semiz. Pena okenn mal ladan, parski sa hadis la pa pe koz sa sitiasion la, li pe koz plito trous linz, trous, vedir lamans de ou semiz, pandan ki ou pe fer swalat oubien o moman ki ou pe al fer swalat. Kestion swivant, mo misie fer tou so namaz lakaz san okenn rezon valab e kler ki li anvi, sof Jumma, li al masjid. Mo res dir li, me li pa ekoute. Ki bizin fer? Ou bizin konsey li, ou bizin fer li kontakte enn imam pou fer moral avek li. Parski sa, se enn pratik danzere. Parski to ou tar, li pou aret fer namaz. Parski kan dimoun li fer namaz dan masjid, sa li protez li ki li pa kit namaz. Parski Allah finn donn lord. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Aplik swalat e donn zakat e inklinn zot an kongregasion avek bann ki pe inkline. Sa hadis la, sa verse la kler ke linklinezon dan lasalat fer an kongregasion. E dayer, ena hadis Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou salatul Jum'a, pou salat faraz, li dir ki mo ti anvi, si mo ti kapav, met enn dimoun ranplasman dan salat, e mo sorti, mo fer alim enn flanbo dife, e mo bril sa bann dimoun la dan zot lakaz. Bann ki zot renons pou vinn masjid. Alor, donk, sa pe montre nou ke li tre inportan pou nou vinn masjid. Dayer, dan lot hadis, "Man sami'a an-nida falam yujib, fala salata lahu." Selwi ki finn ekout lapel de lazan e li pa reponn lapel, ki ve dir li pa vinn masjid, alor donk so salat pa konte. Ena bann oulama finn pran sa dan le sans literal. Exsepte Rasoul sallam dir, "Illa min udhr", ki kan nou gagn drwa fer namaz lakaz, exsepte si nou ena enn rezon valab. Bann sahaba finn dir, "Ya Rasoulallah, ki kiksoz ki apel rezon valab?" Li dir, "Al-khawfu aw al-marad." Swa lakrint ou per, ena ki danze lor semin, oubien ki ou malad, lerla ou fer namaz lakaz. Savedir si bann sitiasion rezonab, ou fatige, ou malad, oubien ena enn problem lakaz ki ou pa pe kapav kite vini, wi, ou fer namaz lakaz. Me koumsa mem, ou bizin vinn masjid, ou misie bizin vinn masjid, fodre pa li fer kouma madam. Madam so plas dan lakaz, misie so plas dan masjid. Allah finn kre ou misie, misie, pa finn kre li madam, alor li bizin fer so namaz dan masjid plito. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.